blue. Ito. Okay. Ito. Pink. Ito. Yellow. White. Ito. Purple. Anong shape to? Dami. Ito. Yellow. Ito. Fish. Square. Ito. Die. Star. Circle. Circle. This one. Dami. Triangle. Ito. Red. Ito. Color. Pink. Pink. Ito. Yellow. Yellow. Ito. White. Ito. Purple. Orange. Orange. Ito. Pink. Red. Ito. Pink. Green. Anong number to? Pink. Number Pink. 10. Ito. 9. Ito. 8. 8. Ito. 7. Ito. 6. Ito. 5. 4. 3. 2. 1. Anong letter ito? A. Letter A. X. Ito. T. Ito. A. Letter? Anong letter yan? S. Ito. Anong letter ito? B. Ito. Ow! Ito. Ito. Look. Ni. Anong letter ito? Letter? Anong number ito? 100. Ito. 90. 90. Very good. Ito. 80. 80. 90. Ito. 50. Ito. 50. 50. Ito. 40. 40. 50. 30. Very good. Ito. 40. Ito. Number? Ano number ito? 10. Anong color ulit ito? Blue. Blue. Ito. Orange. Orange. Ito. Yellow. Yellow. Ito. Pink. Ito. Oval. Oval. Very good. Ito. Red. Rectangle. Ito. I. Heart. Ito. Yeah. Cylinder. Red. Ito. Red. Square. Ito. I. Star. Ito. Round. Anong letter ito? X. S. Ito. H. Ito. A. Ito. Anong letter ito? Letter? P. Ito. E. Ito. X. Ito. A. Ito. N. Ito. D. Ito. Ay, nahulog.